Zitakanika kuti aboleze kukhala rapa otchuka, zitakanika kuti aboleze kuti nyimbo zake ku Malawi konse zimveke. Anaganiza zongoyamba kuchita manage oyimba, kuyamba kuchita control Malawi music industry ndi kumanga chikampani chimene oyimba ngakhale okhazikika amaopa. Lero ali ndi mphamvu kuposa wina aliyense. Tikabwera ku nkhani zokhuzana ndi nyimbo ku Malawi. Mu video ya siku la lero ndikufuna ndikupasireni mbiri imene muphunziremo kuti nthawi zambiri ndi bwino kumayang'ana kuti kodi zinthu zikuvuta pati nanga ndingapange bwanji kuti ndichite dominate. Ikamatha video yi mukhala mutaziwa komanso kumvesesa mbiri ya Excess amene ndi founder komanso CEO wa Mikozi Facebook page. Tiyeni tikhale limodzi. Mwini wake wa brandi ya Mikozi ndi Excess amene dzina lake lenileni lapachaunzika ndi Bright Chirigo, koma dzina lake lodyera iyeyo amadziwika ndi dzina loti Excess. Choncho mu video yi mulole ndizingogwiritsa ntchito dzina limene iyeyo amadziwika nalo loti Excess. Excess amakhala ku Blantyre ndipo iyeyo ndi oyimba, producer komanso wamalonda. Kuphatikiza apo iyeyo ndi event manager. Iyeyo anabadwa pa 2 Marichi mzaka za ma 1990s, koma chaka chenicheni iyeyo sanabwere poyera ndi kuzachitchula, komabe zimakayikiridwa kuti pakati pa 1990, 91 kapena 92, imodzi mwa zaka zimenezi. Iyeyo anabadwira pa chipatala cha Mlambe ku Lunzu, Blantyre. Bambo ake a Excess amachokera ku Lunzu ku Blantyre pamene mayi ake amachokera muzi wa Tsangano TA Njolomole ku Ntchewu. Excess wakulira mu Blantyre ndipo maphunziro ake onse wapangira komweko. Iyeyo anapita ku Chichiri Secondary mpaka na Form 4 ndi kulemba MSCE yake. Kenaka anasankhidwa kupita ku Polytechnic kukapanga Bachelor's Degree in Business Studies. Anamaliza papole mchaka cha 2016 koma graduation yake anapanga mu 2017. Kumbali ya maimbidwe, Excess anayamba kulemba komanso kujambula nyimbo zake mu studio atangolemba MSCE yake. Mu chaka cha 2010 anayambisa music group yake yotchedwa U-City. Mugulu limeneli munali anthu okwana 8. Amuna analipo 6 ndipo akazi analipo awiri. Anthuwa anali Excess, Fatro, Kick, Dice, Jennifer, Fresh, Prince, Viper ndi Shina. Nyimbo za gululi zinayamba kuuluka m'maradio mchaka cha 2011. Zina mwa nyimbo zimene gululi linayimba ndi monga Wajantoliro, Haramu, Mwalimba Mtima, Thriller, Swagger Updated komanso Rated Ill. Excess paeka ngati solo artist watulusapo nyimbo zambiri kuphatikizapo nyimbo yotchedwa Mesho. Brandi ya Mikozi anayambisa mu nthawi imene anali ku university. Iwowa anayamba event ngati brand manager, ngati management team imene munali iyeyo komanso roommate wake kumeneko ku university zina lake Kelvin Chimpeni, komanso nzawo wina ophunzira ku Changu. Mu nthawi imeneyo ganizo la Excess linali lopanga organize ma music shows chifukwa iwowo sankapasidwa mpata uliwonse oyimba kukakhala event m'malo osiyanasiyana. Kenaka anayamba kupanga organize ma show awo ku Gincana Club kumeneko ku Zomba, Blue Elephant, Ozone Refreshment Center komanso malo ena mu Blantyre. Ma event awo anayamba kupindula kubala zipaso. Kenaka anthu ena anayamba kumawapeza ndi kumawapempha kuti akawapangire organize ma event awo. Kenaka iwowa anasiya kupanga organize ma event ndi kuyamba kupanga management ma event a anthu ngati business.
Kupatula Excess, anthu ena amene ali mu timu ya Mikozi ndi monga audio producer amenenso ndi comedian Precious Kayinga amene amatchulidwa ndi zina lokuti Pastor Wison kapena kuti DJ Zimbabwe wa ku Malawi. Iyeyi kuti azilowa mu gululi kunali kukonda kupita mu ma studios kwa Excess kumene kunakapangisa kuti akakumane ndi Pastor Wison kumeneko ku studio. Onsewa anali basi anthu ongokonda kumakacheza ku studio, ndipo atakambirana ganizo la Mikozi, Pastor Wison anaona kuti ndi chinthu chabwino kuti ayike mphamvu zake, nzeru zake zonse komanso ma skills ake onse kuti Mikozi Network itheke. Panopa Mikozi ili ndi malo osiyanasiyana amene amachitira promote nyimbo monga pa Facebook, pa YouTube, komanso ali ndi website imene amachita upload nyimbo, komanso website imene amalemba nkhani kuti anthu aziwerenga imene machedwa kuti Mikozi Buds. Panopa Mikozi inamanga studio yapamwamba komanso ndi kampani yokhazikika ndithu imene ili well organized. Kutheka kuti munawerengapo nkhani pa Mikozi, ndikutheka kuti mukuwadziwapo anthu amene anatukuka pa Mikozi. Zonsezi zinatheka chifukwa chakuti mwana wina amene anali rapa zinkamuvuta kuti azibukidwa ku mashow, zinali zomuvuta kwambiri kuti aboleze. Malo moti azilimbana ndi ma event organizer kuti azimutenga ku mashow, anayamba kupanga manage mashow ake. Anthu ndi amene amamuvutisa kuti iyeyo aziwatenga. Mwaphunzirapo chani? Ngakhale kuti Mikozi Network ili brand imene anthu ambiri amayisilira, ngakhale kuti Mikozi Network yachita inspire anthu osiyanasiyana ndi kubwera ndi mayina awo, koma Mikozi Network ili ndi ma contradictions ambiri imene anthu ambiri amayida, imene makamaka oyimba amalankhula kuti imakondera, komabe still more iliso ndi mbali ina imene anthu ambiri amayamikira, imene anthu ambiri amayinyadira kwambiri. Mu part 2 ndifuna ndikupasireni foundation yeniyene ya Mikozi. Ndifuna ndikuuzeni nkhani yeniyene ya Mikozi. Ndi chifukwa chani oyimba ambiri amayida, ndi chifukwa chani ma upcoming artist ambiri amalira, nanga kodi ndizoona kuti Mikozi amachita control Malawi music industry. Langa zina ndi Sam Mavita, tikaonane kumeneko.